Teriak dia merasa menyesal di hadapan Allah. Apa teriakannya? Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Ya Allah, ya Rabb, balikin saya ke dunia apa? Sebentar aja, sebentar saya mau ngaji. Tapi sebaliknya yang gak pernah ibadah, gak pernah berbuat amal soleh, dikasih nikmat panjang umur, gak pernah ibadah, rumah dekat masjid kagak pernah nginjak masjid, rumah dekat musola kagak pernah nyabak musola, sama pengajian rada gedeg, sama ustadz rada benci. Saban malam kerjanya nyekek botol, banting kartu, minum minuman keras, suka tripping, suka giting, terbius oleh sampahnya, bulonya, martini, vodka, AO, topi miring, mensen, anggur, bir, intisari, whisky, brandy, sabu-sabu, putau. Pendek kata nggak pernah berbuat amal soleh, amanah yatim kejamnya 17 setan, pelit medit koret butut gasiran. Pendek kata nggak pernah berbuat amal kebaikan. Kata Allah, hai Israel, cabut itu orang nyawanya. Dari mana ya Rob? Jadiin satu semua. Dari mata, kaki, tangan, mulut, jadiin satu mau Israel. Sewot banget bang, tarik, betot. Ditarik, berubel. Ya Allah, buang matanya melotot, tangannya becengkrong, mulutnya mangap, lidahnya keluar. Meninggal dalam keadaan su'ul khotimah. Na'udzubillah min. Datang takziah Bang Haji Yudi, kaget ditutupin kain putih. Orang tangannya boceng orang mungkin. Disingkap Haji Yudi, ya Allah ada uka-uka mat. Yang tahlil kagak ada yang datang bang, pulang takut dimediin. Anaknya yang paling tua ngomong, mandiin udah apa? Amil panggilin Mil. Amil, buruan apa Mil, mandiin Mil. Dimandi nama Amil bang, diguyur dari atas kepala sampai kaki. Digosokin badan kita, digebegin pakai sabun, ditekan perut kita biar sisa mencretnya keluar. Lagi ditekan perut kita ada yang nanya dari atas, ya bna Adam, aina badanukal qawim. Hai anak Adam, mana badanmu yang dulunya kuat, sekarang gak bisa berkutik apa-apa. Dulu-dulu ngakunya jawara, enggak bisa ngomong apa-apa. Orang semuanya lu anggap kecil, ya. Sekarang enggak bisa berkutik apa-apa. Makanya manusia jangan sok jago. Manusia enggak ada yang jago, yang jago ayam. Manusia enggak ada yang super po, yang super mie. Jadi jangan macem-macem. Dikorek mulut kita sama Amil, dibersihin tuh mulut kita. Datang lagi yang nanya dari atas, ya bena Adam, aina lisanukal fasih. Mana lidahmu yang dulunya fasih, sekarang gak bisa ngomong apa-apa. Setelah kita rapi dimandiin semua, po bersih, mata ditutup kapas, hidung dimasukin kapas, muka dipakein bedak, pala dibikin pocong-pocongan, kaki dibikin pocong-pocongan, dibungkus pakai tikar, dibungkus kita pakai kain putih, pakai tikar juga, dimasukin kendaraan yang paling angker, namanya kurung batang. Siapa masuk pasti mati, belum pernah gagal. Siapapun masuk kurung batang mati. Kendaraan paling angker sedunia, supirnya banyak, penumpangnya cuma satu. Siapapun masuk kurung batang mati. RT mati teh, masuk kurung batang mati teh. RW mati we. Ustadz lah mati tad, sama semuanya dirapihin kita, dibungkus, digotong. Bismillah wa ala millati rasulillah, diusung kita kemana bang? Pindah. Lu udah pindah aja, kontrak habis. Diantar ke kuburan, yang nganter tiga, ahluhu wa maluhu wa amaluh. Keluarga, harta, amal, nganter sayang dua balik pulang. Keluarga nggak ada yang nemenin kita. Bini kita yang sayang banget sama kita bang, waktu pacaran dulu berjanji di bawah pohon sengon. Ngomong pacar kita, apalah artinya hidup ini tanpa dirimu beb. Bullshit. Kita mati nggak nemenin bini kita. Apalagi laki kita, po sedihnya paling 7 hari kita mati. Dapat sebulan laki udah bisa nyanyi, barulah 1 bulan diriku ditinggalkan, udah bisa nyanyi lagu duda. Anak saya banyak Pak Ustadz, kali nemenin dalam kubur saya mati. Enggak, anak paling sedih 7 hari, 40 hari dia cari lemari. Kemarin baba naruh girik di sini nih, sertifikat dia taruh di sini nih baba nih. Anak nggak ada yang mau nemenin. Teman saya kali, Ustaz, teman saya kan banyak, pasti mau udah nemenin. Saya mau punya teman CS kental, Pak Ustaz, punya rokok sebatang arang pote sebelah saya. Pokoknya CS kental dah, kemana aja berdua-duaan mulu saya, ngampungin data nyalo bareng sama dia. Pas lagi diuruk kuburan kita, teman kita, Bang, nginjekin paling kencang, biar padat lu, jangan balik-balik ya. Tuh, temen yang nginjekin kuburan nggak ada. Harta yang mahal, mobil yang mahal, parkir cuma di pelataran kubur doang. Motor yang mewah parkir di pelataran kubur. Jangankan harta yang mahal, pulang nguburin tikar ketinggalan, tikar ketinggalan diambil, tikar orang ketinggalan, ambil, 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 ambil. Sampai tikar kita nggak ditinggalin juga. Berapa duit harganya tikar? Yang ngikut ke dalam amal kita. Munkar Nakir belum berani datang nanya, malaikat Rohmah duluan ngomong dalam kubur, "Uktubil hasanah," tulis amal kebajikanmu semua. Gak punya pulpen malaikat saya. Pakai telunjuk lu, nggak ada tintanya malaikat. Pakai ludah lu, nggak ada kertasnya malaikat. Sobek kain putih lu, tulis amal kebajikanmu di kain putih semua. Kita tulis. Kita nanya, Bang, kebingungan dalam kubur. Nanya, "Man anta lam ara fid dunya ajmal minka." Siapa Anda sehingga pernah lihat orang secakep Anda di dunia? Orang itu langsung jawab, "Ana amaluka soleh." Akulah amalmu yang soleh yang nemenin kamu dalam kubur. Alhamdulillah. Tapi sebaliknya yang nggak pernah ibadah, nggak pernah berbuat amal soleh, Bang, Munkar Nakir dua nungguin depan pintu kubur. Pas masuk ke dalam dia tungguin. Apa kata Munkar Nakir? Nah, gua lagi tungguin lu dari kemarin, nyampe juga lu kemari ya. Kata Nakir, "Lu ngapa sih, Kar?" "Gua lagi ngenalin ini, Kir." "Siapa?" "Oh iya bener, sama nih, baru nyampe juga." Urusan gua duluan apa luan yang jawab nih yang nanya? Gua duluan dah nanya. Nakir nanya, "Man robbuka," kagak nyaut. Nanya mau Mungkar, "Kar, bagaimana kagak nyaut?" "Pentungan lu ambil." Kata malaikat Mungkar, "Siap, OTW." Buru angkat, "Man robbuka," kagak nyaut. Hajar, Kir. Oke. Bantai. Anjay. Gua hajar sama malaikat Munkar Nakir, pentungan Munkar Nakir, Bang, andai kata digotong manusia seluruh dunia kagak bakal keangkat, saking beratnya tuh pentungan. Ditanya "Man robbuka," kagak nyaut, hajar, cekir, langsung sendi-sendinya pada mental, kulit pada copot, tulang pada mental, tulang mental, Bang, tulang mental nih, tulang mental, mental, kulit copot, cop. Baru teriak dia merasa menyesal di hadapan Allah. Apa teriakannya? "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin." Ya Allah, ya Rabb, balikin saya ke dunia apa? Sebentar aja, sebentar. Saya mau ngaji, saya mau sembahyang, saya mau ibadah. Malaikat ngomong, "Kemarin-kemarin kemana aja lu? Budek lu dibilangin lu, budek lu dibilangin lu, budek lu dibilangin lu, ngaji nggak pernah ngaji, malah ustad lu omong-omongin, ustad lu kata-katain, ustad lu gosipin, ustad lu omongin, yang paling kuatin lu ya. Dengan lu yang gue kenalin nih, yang kemarin yang nurunin baleho lu nih, lu takut sama baleho kemarin ya. Lah itu ada tugas kerjaannya Satpol PP pakai lu turunin, ini yang nyuruh ini. Iya, gue tandain dia yang nyuruh. Ini yang makan bansos kemarin dia. Hajar, Kir, siap." Ih, naudzubillah min. Ya Allah, Bang, naudzubillah. Makanya kita semuanya kan kalau mau meninggal dunia siapin dari sekarang. Artinya apa? Ketika kita udah mau meninggal dunia, tahu bakalan mati, siapin dari sekarang. Doa kita nggak pernah putus-putus tuh. Dari mulai kita sakaratul maut, kita minta kemudahan, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut." Ya Allah, mudahkan dalam sakaratul maut. Dan selalu yang kita baca, "Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bihusnil." Kita pengen minta meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Maka ini semua nasihat buat saya. Kita semua pasti bakal ngerasakan mati. Ya Allah, makanya luar biasa, Bang. Kita semua yang hadir kemari, setelah kita tinggal di alam dunia, pindah lagi kita ke alam barzah. Kapan waktunya? Cuma Allah yang tahu. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ketika datang ajal kita semuanya, nggak bisa maju, nggak bisa mundur. Artinya apa? Nggak ada yang tahu kematian pasti datang buat kita. Tapi siapkan diri semua. Ini nasihat bukan abang-abang semua. Buat abang semua, bukan buat empok-empok, nyanya, enggak. Buat saya pribadi semua. Kenapa? Karena kita semua pasti bakal nyusul apa yang dialamin almarhumah. Malam ini girang beliau dapat kiriman doa dari kita semua yang hadir. Yang kedua, manfaat malam ini kita hadir, manfaatnya buat siapa? Buat orang yang hadir. Kita yang hadir semua diingatkan kematian buat kita. Yang ketiga, manfaatnya buat siapa? Buat keluarga yang doain malam ini. Harta, tenaga, pikiran yang dikeluarin, yakin dibalas oleh Allah lebih dari apa yang kita keluarin. Ngurusin orang tua nggak ada ruginya. Jangan pakai kecil hati. Ada bocah kamu saya bang, babanya mati malam ke-6 udah ngoceh aja ngoceh, ngeluh mulu sama kita ya, tanpa lapu yang batin nih. Tiap malam begadang mulu ngajin orang mah, baba nih mati sih banget dah. Ya Allah, mana pikiran besok malam nujuh lagi, nujuh hari ini dari mana pikiran ini? Ya Allah, ngeluh mulu ngeluh, capek pala puyang begadang ini. Ya Allah, lu baru 7 malam gadangin orang tua lu yang udah meninggal dunia. Lu berapa tahun digadangin? Saya bilang begitu. Jangan lu hitung-hitungan buat orang tua. Kumpulin harta semuanya sebanyak-banyaknya buat nebus jasa kedua orang tua, nggak bakal ketebus. Artinya apa? Keberkahan, keramat kita emak bapak. Apalagi yang namanya emak udah nggak kehitung dah jasanya. Bapak dah kita jadi orang laki kayak apa bang? Berangkat gelap pulang gelap. Panas-panas kepanasan, hujan ke hujan, nyari nafkah buat anak buat bini. Apa tahu kita ngutang-ngutang kita lakonin, apa tahu tuh bini. Bener bang? Iya, jasanya di situ udah banyak banget. Sehebat-hebatnya emak, sehebat-hebatnya emak, ada capeknya, ada lebahnya. Punya anak kecil, tengah malam belum tidur, melek kayak tuh bocah. Emaknya udah capek, sengkleh, udah. Ya Allah, Allah bang, orang laki mana sih baba lu nih, baba lu jak kemana? Baba lu jak kemana? Ini bocah ngapain sih bang, matanya masih melek aja. Lu apa orang laki, akal lu banyak. Takut-takutin bocah biar tidur. Tuh, kita orang laki yang nakut-nakutin, nyari akal, akal kita banyak, keluar rumah sampai di pojokan jendela, sambil nongkrong. Tuh, emaknya ngomong tidur neng, ada anjing tuh di samping. Ntar digigit lu, ntar digigit lu. Tuh. Akhirnya tuh bocah ketakutan tidur. Lah padahal babanya yang dianjing-anjingin, ya. Sampai segitunya orang laki akalnya. Nggak ada bang nyusahin kita. Orang tua semuanya buat anak. Lihat orang tua, perjuangan orang tua dulu. Dikit-dikit buat anak, jual tanah buat anak, bikin rumah buat anak, bikin motor buat anak, bikin mobil buat anak. Mana ada anak buat orang tua? Jarang bang. Jangan kita nambahin banda orang tua, jagain aja kagak bisa. Justru yang ada habis kita jual-jualin. Tuh orang tua dulu hebatnya. Makanya emak bapak kita jas nih nungkulin kita malam ke-7 besok ngeluarin duit banyak, harta, tenaga semuanya yang kita keluar yakin dibalas oleh Allah. Maka lebaran kemarin yang kita datangin sebagai anak pertama emak sama bapak kita, orang tua. Malamnya kita datangin malam takbiran, suruh bini kita, neng anterin apa kayak makanan sono nenek menyak no sono anterin dah. Bini kita nganterin malam-malam, assalamualaikum nya, nya assalamualaikum. Lu tuh ngapa neng? Ini nyak, nih nyak, nih nyak, nyak lebaran nggak bikin apa-apa nyak, mentupat sayur doang ini mau opor tuh. Emak ngomongnya apa? Emang anak lu ada? Emang buat anak lu tinggalin? Masih mikirin cucu. Makanya orang tua udah punya cucu, sayangan cucu mana? Buktinya mana? Itu si Mandra agak disayang-sayang sama Tile. Yang disayang si Dul mulu masih Atun. Si Dul dibeliin motor, si Atun di salon, ya nggak? Iya, orang banyak kayak gini kakak deh yang nyenengin, nyakitin, nyakitin, begitu kata Mandra. Lihat tuh orang tua emak kita masih mikirin, emang udah lu tinggalin buat anak lu Ji, tuh udahnya. Lah itu lu punya opor ayam, ayam dari mana lu punya? Oh laki saya nya, ayam siapa tahu aja tangkep. Taruh udah di belakang sono neng tuh. Lebaran pertama kan tahu sendiri, sholat id 7:30 kelar. Yang pertama kita datangin sebagai anak emak bapak kita, ajak anak kita neng, dandan yang rapi, bocah rapin pakai baju semua. Kita berangkat lebaran ke rumahnya. Assalamualaikum nya, assalamualaikum mbak. Namanya lebaran pertama, air mata kan guru juga aja bang. Wah, air mata cetek banget. Assalamualaikum nya, assalamualaikum mbak. Ketemu, salam lu nyampe Ji. Salam ya Allah ya, maafin ya, maafin ya, maafin ya, maafin ya. Lah nangis sambil ngomong kagak jelas bang ngomong. Lah ngomong sambil nangis aku. Nangis dari jam 8 sampai 10:30. Kecapean nangis lapar. Ngomong sama nyak, saya belum makan ini nyak, lapar banget. Emang makan tong, makan tong, makan tong. Emang malam bini lu yang bawain itu malam. Opor ramal, tupat. Dasar anak sial dangkalan. Dia yang bawain, dia yang makan tuh. Masih ditinggalin buat anaknya. Bener bang? Orang tua siap berkorban kok buat anak-anaknya. Maka jangan harap kita meninggal dunia didoain sama anak-anak kita. Kalau sekarang aja kita udah nggak rajin doain orang tua. Jangan harap kita nih meninggal dunia didoain sama anak cucu. Kalau sekarang aja kita nggak mau doain orang tua kita. Tawasul buat orang tua kita. Malam Jumat minimal habis sholat kita bacain Fatihah. Insya Allah bang, yakin doa-doa kita diijabah, dikabul oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan manfaat ini semua ada buat kita semua. Ini mah bukan nasihat, kita kongko aja ya. Namanya takziah, menghibur ya. Ya dah itu aja. Doain.